Haino hai nukhungni hamjwk kwmamani patimung patukha Bisramganj Pathari ADC village Tarapodo kamini Shankar Debbarmani hik Sagorika Debbarma. Patimungni twi saimankha khoroknwi bwkha thansa wnglaimani bisingtwino nok nukhung khalaimani Shankar Debbarma tei Sagorika Debbarma. Sagorika Debbarmani umor bisi 40 chuku nok Mandwi amchaio Shankar Debbarmani nok Bisramganj Patharia Ghatni ADC village Tarapodo kamini Shankar Debbarma bai khoroknwino hamjaklaimani bisingtwi borok khoroknwi kaijaklaikha. Borok kaijakmani bisi 15 kakha. Bwsa bwrwi khoroknwino twi borokni nok nukhung khajak. Bwsajwk okra Ismita Debbarma rwng rem 7 o pori tongo. Bwsajwk kuchuk Isha Debbarma rwng rem 6 o pori tongo. Nok nukhungo uanaimung kwrwino tong kwchang tonglaimani. Bwsai je jagao thanaino orono bono rohoro. Abo hai khe maya khlaiwi tonimani yagulo sangrongsa horni damsa tammani jorao nokni ongkhorwi thangkha. Bwsai thu tongmani jorao. Bo nokni ongkhorwi thangmani yagulo kaisa siblai bo siklangkha bwsaino. Bwkhani kokno sana muchung phano saui manliya ang thwisinai hinwi. Ano nakasidi cherairokno kaham khe tonidi hinwi. Shankar Debbarma bo khoroksa 13 thamra 23 rwng phwrwngnairokni sebukni bisingo khopjago. Omo hai khe bwsai nukmani ulo bwsai nok gana gini joto thairogono berai naikha. Tini bai saltham kakha tabuk swk phano nogo sokphaiyakho. Nokni thangmani jorao mungsa twlangya, kanma kangsa chumma kangsa simino rangchakni mano tongphano aborokbo twlangjakya hinwi ulo patimungno twi bwsai koktwma thumnairokno sai khwnarikha. Kok bangmani kwrwi. O koyek din kunu kok bangmani kwrwi, bo kaham khe tongo. Ekdum free hai khe tongo ang bai. Pura kunu ani bwskango kebo abtwi hamya bo ang bono thani ang report maya, ang bono ang abai sondeho khlai bisi. Tangkhe waisa waisa belai, tamsuk belai kok saka khunjurok nosto wngmano. Olo brain rok disturb wngmano. Aswk kok to sari, phone kok sakhe 10 minute bisi sari. Abo khe bon dol phano sao bo, onek somoi bon dol don bwswk kwbang ble. Bon dol bai kok samani bisingo bo onek somoi adha ghonta rok kao. Bon dol bai abo to saimai tongo ang hinkhe. Obtwi o hai rok khe kok samani nukya ang bwskango. Hinkhe waisa waisa sao, saka hinkhe tang buini bagwi nwng tang aswk samung bai buini bagwi bo kok masa. Bo nanai khe bon kok saina thung hai a kok sa tei bono. Hinkhe bo abono aborok kok sana riya hinwi suda ano mang beru ni. Hinkhe waisa waisa khe bo haino sao, o somoso master haino ano call khlai hinkhe yasi yakya mora. Yasi yakya na yakna naya hinwi hino. Sabo yakya? O somoso master yakya, tai mane doi call yakna soya, tai biyang biyang hai kok sai tongma khe. Hinkhe bo olo khe isa tong yaklai rwa kok rw sa tei kano. O master ni mung khe tamo, somoso master ni mung? Boni mung khe to Rupok Debbarma. Mane nok rogo nukhung rogo tongphuru bini nini bwrwi ni tongmung chamung bo twi kisa rok his da manna? Hi, kunu abo hai to aswk his maya, abtwi. Mane abtwi kunu boni obtwi lisi rok ang tong phuru ani ang nukya ba saimaya ta ang. To sondeho khlaiya. Tangkhe ang bono o hamjakma bagwi haino kisima chengta rok khlai aswk no. Belai hamjakma bagwi tei kok. Karon ang bono chwrai ni simi ang tong phaijak kha. Bo 10 bosor ni simi se ang boi tong phaimani. 10 bosor ni simi ang boi tong phaimani. Hinkhe 10 bosor ni boi tongwi bo jokhon ang kaijak phuru bo bisi boyos wngya kho, 15 bosor rok se bo. Hinkhe aphuru ni simi ang tong phaimani bono bwswk ang aphuru ni simi je maya khlai tabuk abo swng teibo maya khlai tong bono ang. Hinkhe ani bihik tabuk bo naidi norok photo nukha hinkhe boni boyos khe kebo 30 wngla. Boni boyos no bui ta phano o 20 ni niche mang se. Hinkhe bui sara dui sai mano. Ani bihik no ang free khe tongwi se ja phano. Ani bihik je thana hwno ang kunu na khlai. Bwsarok bun sindi borok sino. Ama tang nwng khe bazar bazar buini logi logi tam thangna muchung hwno. Hwnkhe thang thang buini logi thangkhe se bui olo nini logi phuru bui rwphai logi. A kok rok saini ang bwsarok bujugwi tongkha. Hinkhe oko jekono orchestra phano hinkhe bwsarok twlangwi nairo ang to thaya. Ang kunu bono bada khlaiya. Mane ang naiya hinkhe bono phunukya na ani abo kunuya. Kemni odhikar na ang wngko khlaiya ta wngko khor khawi toniya ta. Khawi toniya ta. Pura free khe tono. Ko bwsarok swngdi bo je jaga thana hinkhe thani. Hinkhe o ang nukmani bisingo hinkhe bo to bo sara ang so choliya. Hinkhe bono mang ma hor kable la bo mang bo thek ang te ani samung sugya hinkhe. Bazar puja bithi paina nang thung nini samung khe emni samung khe beng khlai. Pura nini office kachari ni samung bo pura mano. Lekha pora 9 jora pori phano power bo tongo. Boni borok bai bo tongna rwngo. Kintu o tabuk hothat tei hai mani khe ang sasal maliya tei. Hai ni uansugwi niya tei. Jedin thangma dino nwng bai phone call rok tong manya. Iko chwng soman khe chwng bwsarok bai. Bwsarok khe a dino tin dino se bongni school fees rinani kok. Mane miyani, o, usang miyani swkang ta, a boji kamani. Thangmani bo din tha? Thangmani hwnkhe Budbar ni hor, hwnkhe ai khe Bisubar. Hingke a Biswamani no school fees mane 2 mas ni phano ridi. A rwinani hinwi bo thangwi rwinai o online thik khlai twi phini haida se rwngwi. O oboni admission number bul kaisa. Amo thik khlai twi phini haida. Hingke omo hai sing tong hingke hotate abo hai ang baibi naiya je hai nani. Hingke chwng thulaikha, hingke ang thumani pora 12:30 baji di tingkhana. Ang sede o sina dino 2323 ni karon obijan ang thangmaliya. Hingke ang Facebook o news nai tongkha, news naite naite. Hingke bithi to sai yak 12ta no, muktwi bithi masa wa. Hingke muktwi ri thai hingke tebo hingke aboni pore chainai jokhon 12:30 bwkha mui thangjak aphuru. Hingke olo ang koito siyakha, prai 3ta o sise rwkha. Swtwi muchung bagwi, sugar to kisa high tongma bai swtwi muchung bla. Hingke swtwi muchung khe bachamani, haiphano bachayokha ang aphuru. Amo twi twi no bo naimani kwrwi. Hingke o swtwi thangkhana. Phaiya ta hinwi, hingke hai ang khe ripsa thangkha. Hingke hai sal hai sije rwkha hai. Tam phaibo sala mo, tamo swtwi kengke ba, khi kengke ba, twi si goro goro khorang khna tongo. Hingke aphuru khe ang baira ongkhorwi naituk naikhe to tam latrine da, khitong na, bathroom da, kun jaga kwrwi. Hingke ang waisa tamni mwlang mwlang hai thangkha. Hingke ang phuru khe hai mo tang biyang thangkha sa yang yang to siwi ni bai kha kwrwi. Hingke bwsarok to sojaliya kungya. Olo olo phaimani kobong hai khe nimle abo swijak. Tam swijak? Iko tini khe phunuknai. Suicide. Abo nokma pori thangwi khuda. Hingke ang khe matha kharap khaka. Hingke waisa kobor se mwlang mwlang sai ongkha, ongkhorwi pura adino watwi bo tem tem phai tongo haino. Hingke pura o school nok haino kaisa duai phiyokjak. Habai khe ah jaga rogo da, muitu wngkha. Thwinai se hwnkhe ba bisi ah horlai bwswk hasok thana ba. Yang yang yung pura tola tola bagan bon to sebe ai sini bagan bon to thaka yang yang omo pura guri khe yang tola tola yang guri khe ang pura 3ta ni simi horkla. Jokhon obo hai khe bono rutugwi nai sample 15 minute rutuk pai pura ang amo song phone khlai kha log logino. Ama bulti to hai hai se beng thaka oro bo hai khe swi kalang hana hadi. Hingke rang bo amani rang ba nang khe nini bwkra. Bwkra jwkno phone khlai kha. Amo songno phone khlai kha ta. Ni ta nini bwrwi ni mane sabo bai thangkha tam sabo bai thangkha ni jono. Ang sabai thangkha ni chongya do, ta phano chongya kho. Tangkhe o adino bui jotono se phoi phoi sabai kengkhe ba. O buini kok bai se ang aw, hai da wngwi thangkha. Hingkhe ang thana FIR khe bo aslani mung kunu mention khlaiya. Ang just sondeho hwnwi bono secret bai se buni alada ni khe. Hingkhe borok just nainai thik da, o bo bai bo link da tong. Hingkhe borok a 12:30 borok kok sama rok da tong. Aborok borok details borok check khaidi hinwi sao. Hingkhe check khlaini sata borok. Hingke ang ai aswk simi ri kaphiya dino. Hingke miya hingke o report ongkha. Nini bwrwi mung hingke tamo? Sagarika Debbarma. Hingke nini mung khe? Ang khe Shankar Debbarma. Hingke miya hingke chini buaisong police tongla. Borok aro hapra sak sinjak ba. Hingke report naikha. Report naimani o kok salaimani rok tongo. Hingke o wansa nang bai ta kok samani tongo. Kok to salai mano. Sabano nwng hingke aboni se samo kok samo bank details aro kajak kabai kajak nangkho. Hingke ta abo baisong sabo tei kok. Hingke tabuk bo ya thang thai abo to ta phone guarantee kwrwi kho. Tei bo kok san boi thangmani a kok ya. Hingke o dino tamo bui sonia tamo bike iko jora phaijak. Pulsar bike no abo pura watwi bla sijak. Bui phano phaimano na boda phaikha abo bo ang saimya. Bike to oni phano phaimano le. Hingke o phaikha hingke kwbangma soi ba o boi bo kisa borok tongmani ba bui jotono sa wngkha ba. Bon tlang khana, hai tei ekta sondeho. Ni ta nini bwkrajwk songni tamo sabai nono? Chini bwkrajwk song khe ano hai ta nung walai no, nung kisa borok otyachar mane kosto rok khana, walai sulai kok khana, khe ang boni bo anjuli nong nong khai hai rok ta, o ek hati tali baji na hama hai. Abo hai majra wngwi tongkha tang tamo. Mane ani bwkrajwk moto hwnkhe. Ni kintu jephano ani bwkrajwk hai khe majra ri tongdi, kintu ang le abo hai kwrwi. Ar jodi tongkha khe ang onek saja manai. Saja to emni manwi tongkha. Ekdi chakri thangjak, chakri thangma logwi ani sori hamya. Ani tam tam sori hamya. Ekdi spondylitis wngkha. Ekdi yang pura heart check ma khlaikha. Sungkhe khlaiman chapwino ang report naiya kho. Thanai masni 5 tarikh o. Hingke tai hingke a jaga o ani se swng je khlaijak bo, boni temperature berai hai. Hingke bo mane corona virus phano manjak mano abo. A jaga ang khlaijak hinwi ang mane pura 25 din khe sa ang tei thaliya. Jodi manjak hinkhe ang manjak hinkhe sijaknai hinwi. Hinke tabuk to sijakliya. Tabuk to maso thanai hin tonglai tei bo. Salaijak no bo ani logi ni bai. Aw thalaiya. Hinwi salaijak kwchang kwchang. Norok kami khe? Kami? Kami khe seno Tarapodo. Tarapodo. Tarapodo, Parang bumung khe. Pathaliaghat. Bo village khlai? Pathaliaghat. Okay, okay. Post office Pathaliaghat ta, Pathaliaghat gaon panchayat no. Village bo, ADC village bo Pathaliaghat. Bisramganj. Bisramganj. Bisramganj to abo nam se, ami Bisramganj se ni asi nam. Bo PS ni Bisramganj ma se. Bo nong thangphuru kun manwi rok twlang thang? Bo nong thangphuru kunu manwi rok twlangya, sudu kanmani chumani boni saka je tongo abo simi no. Rangchak churi rok twlangya, saka churi simi kan thangkha na. Hinkhe kunu rang bo twlangya. Hinkhe juta bo, juta ki je swi warjak abo se kai thango hinkhe ba. Hinkhe aro no wana wini ang a dino se phungai a 3ta theke no pura. Ayasa saichung naitukha, chiri chiri khe. Mane thwiya jani na, narwkma hwnwi kunu jaga maya hai tei. Je swijak nungma bai khe je swijak nungma bai khe thwikha bai mani hai ta. Application bo swi kwlang kha? Application swi kwlangjak tongo. Tamni swijak tong na jaga? Swijak tongo, naimano haini se tongo. Ang ano maaf khlai sidi, ang hamya samung khlaimani bagwi hinwi tongo. Abo application. Bo swi kwlangkha, ano maaf khlai sidi, ang samung hamya khlaimani bagwi nono ani bwkhani kokno bo sai maliya, ani tai kunu lama kwrwi kha, ang thwi thangsinai. Jodi mankhe nini buluti no maaf khlai rwdi. O ang to buluti nung bwla. Hinkhe nini buluti ani tai kunu lama kwrwi kha thwinani sara, sorry, ano maaf khlai di. Nono ani bwkhani kokno sai maliya, tamni bwkhani kokbo sai maliya. Hinkhe bwsano kaham khe tondi. Nwng bo kaham khe tongdi. Aswkno kok nini buluti. Ano hamya ta uansukdi. Nono ang hamjakgo, hamjakha, hamjakgwino nono thango. Tabuk bo ani thani tai thwinani sara tai kunu kwrwi kha, sorry, nini buluti. Hai hwn siklong thang. Hai hwn siklong. Hinkhe mo, hinkhe ang to je sikla bwle. Hinkhe nini khao tak tamo bo hai rok babi tong? Ani khao hinkhe bui bai thangkha na, thwikha na. Ani khao hinkhe thwikha na hinwi uansugwi tongo, tabuk phano hinkhe o je naituk maya ba. Hinkhe o dino bo, hinkhe o uansuk bui jotono sao hinkhe bo thwi thwi. Hinkhe o aro phone khlai kha Don Bosco o boni bandobini aro. Bo sao bono aro thang hinkhe boi kok sao hinwi sao hinkhe ba. O hai phano wngkha na. Maya jaga hinkhe nwng abo bai thangkha. Abo hai wng thangkha ta hinkhe. Naituk maya jaga hinkhe bo o hai phano wngkha na. Hinkhe tabuk dui, mane dui digi wngwi tongkha de, option duita wngwi tongkha tani. Mane nini khao khe thwikha hinwi babikha? Kuno option, mane right ya, mane thwikha hinwi bo uansugwi tongkha, hinkhe hai khe bo ayang phano thangkha na, mane 50-50 kuno digi ang bisi rimiya wngwi tongkha hai. Hinkhe nini bwkha tamo mane kiphil nogo kiphil phaitano hinwi chong? Ang to kiphilwi je phainani hinwi chongwi tongo. Mane phaithung no hinwi nung phaithung hinwi chongwi tongo. Ang khe kiphil phaithung hinwi chongwi tongo. Nwng khe tei kaisa kok khe hai. Nwng kha chwla bai rok kok da saka? O chwla bai tini kok saka ang. Bon phone khlai bwla. Hinkhe o dino bo saka, o dino waisa samani. Bo waisa samani no ani phaiya, hinkhe do phaikha phaiya, bo tei ang kok saliya. Hinkhe abo bui bai kok samani pore se. Hinkhe tini bo kok saka, tini khe bo Guwahati ni sao. Hinkhe nwng koi din romwi kok saya sa nini didi bai hwnmani bo prai 20-25 din romwi kok saya hinwi sao. Hinkhe o jaga boni bo paji rok no tongkha. Hinkhe ang ani boni bandobi boni friend rokno swngma le thangkhe se kok sao. Thangkhe se kok sao bo bai hwnwi sao hinkhe ba hinkhe bo gosi po ang thupuru hwnkhe text message khlai po, hinkhe tep tep phone khlai po, a kok bo boni friend no sao hai, ang bo kok saisa tong si maliya hai hinwi boni friend samani kok. Sabo bai? O master bai to, somosto master bai. Somosto master. Ya bai ti ko. Hinkhe aphuru sa ang kisa bisa chawi, o phan thangkha na. Abai sonde wng thangkha tei. Hinkhe tabo o bai khe ba ang tam bai bisina. Hinkhe ayang je kok salai bai khe ang tam bai bisina. Dui rokom bai ma tongkha. Hinkhe abo yang tini teisa hajar hujur keha naichuk naigo nani bwkha to. Taphai mithik tong pho je semene khe mani khe kuno tlangya hinkhe a jaga bo ek. Rang ri to tlang. Rang ri bo kung kon tlang. Jo dehro je tongmani abo simi se. Rang ma kangsa, chuma kangsa. Hingke o na kaisa tlang khana, song bona, bo jang tang, o na to kwbangma tongo, ang asa siniya. Hingke dress bo kwbangma tong, tai boni rigana bi bai hai jeng. Kamini lukurokni khuktwi samaikha bokhorok somosto loan mungwi, kaisa bodolni borokni kamini mothani somosto loan mungwi, kaisa wanjwi dophani borok bai mangno kok sai mang tongo hwnwi tei hati rogo bo bai mangno nugo hwnwi kamini lukurok sakha. Somosto loan rinai borokni mung wngkha Rupong Debnath, nok Rani Bazar o hwnwi sai mankha. Sagarika somosto loan rinai wanjwi dophani borok bai mangno kok sao hwnwi kamini lukurokni khuktwi sai mankha, tamoni hwnba bo bai mangno nugo tei bo bai mangno kok samani khwnao hwnwi. Sagarika Debbarma kamio bahai khe tong tei kamini lukurok bahai khe tong, bahai khe cha, abono tei kamini lukurok sai khwna rikha. Bon tong chamung rok le chwng tam sanai, je chini nukma jotoi chwng sai khwna rw ano. Chwng je chini nukma jotoi hinkhe je o somosto hwnwi loan phaikha. Hinkhe bono jodi no group ni leader hinwi chong rwkha kaisa. Hinkhe a somoio borok, yo theke no borok kisa kisa kok salaikha. Aphuru kisa kisa salaikha, salai thangkha. Khe salai salai te borok bwkha da malaikha to chwng saimiya. Tobo poraino bongno nugo, o nogo bo poraino waisa waisa pha phaibo. Emni bwswk rok balok khna? Prai 1 bosor katok tin khna. Hwnkhe nogo phaiphuru rogo hwnkhe bini bwsai no no? Nogo phaiphuru hwnkhe je bwsai rok. Borok office o thango. Borok to 10ta 11ta hwnkhe office thang le. Office o thangna somoi hwnkhe a je somosto masto pha phaio hai ta bong nogo. Somosto masto hwnba abo tamo bondon hai da abo kaisa tamo? Bondon hai loan kaisa rwmani ta. Somosto rok ni loan kwrwi diba, ya loan ni masto ta. Hwnkhe abo kok rok sama rwng rwng norok. Chwng tongkha yang hachalo aswk chwng bo bono kok sama rok to chwng aswk nukya. Tobo phaio hwnwi khwnao ta. Tomung chamung rok eba haino. Tomung chamung ta, tomung chamung no tai tam sasinai chwng. Bo je nogo bo somoi mote tongya. Chwng bo aswk bai tong maya, yang thango yang himo hwnwi khwnao. Bo nogo tongphuru sao, sao, sao hwnphano buini yang thangwi tamjani sai tongwi. Bui chwrai rok poraino tai tai salaio. Bazar rogo omo bai mang nugo. Bazar rogo hai khe mang guri lai tong laio, hai rok ni salaio ta. Hwnkhe o borok ni nok hwnkhe borok wngkha na? O je somosto somosto master ni. Rani Bazar para to chwng aswk saimiya to bo bon para khe Rani Bazar. Hwnkhe tongmani bo tong bo? Tongmani ko Bisramganj agwi Bishalgarh bo branch. Bishalgarh tongo ta na? Aro bo branch ta. Ulo haino hai bwsarokni khuktwi bo bumani kokno twi sai mankha, bwsajwk bo sakha, bupha nogo kwrwi hinkhe no o borok bai mang kok sao hwnwi. O jorao bwsajwk tongkha hinkhe bwsajwk songno oroni kwtwi thangdi, ayang thangdi rok hwnwi kutugo hwnwi. Bumani kokno twi bwsajwk songbo haino hai kok thumnani sai khwna rikha. Nini mano mane nogo tongphuru rogo bui bai kok sama rok de no? Hwnkhe o jora rogo norok thangna norokno nini ma kunda sa norok? Kutugwi rohoro suna. Hwnkhe nini babu sai de ma nini ma je bui bai kok sama rok? Hwnkhe norok nini babu no sasa abono tei? Borok walainai phano borok mwkhang saya ta. Palani kirijagwi ta. Hwnkhe agi rokho nini ma bai nini babu kok rok de banglai nukhungo bwrai bwrai bwrai. Bwrai ma kwrwi. Hwnkhe je chwng khaima khe oro nok nogo je nini babu kwrwi phuru nogo borok phai hwnmani pha phai. Hwnkhe tamo nini ma sabo bai thang norok sai de man? Saimaya da? Nini ma thangmani sal bwswk wngkha? Tini bai khe 3 din kanai. Bo din thang, bo hor bwswk jorao thangmani? Horni 1:30 o to buro thango. Hwnkhe nini babu kisa phano nini ma je bui bai kok samani kisa phano saimaya da? Hwnkhe nini norok je amtwi khe nini mano kok sama nukmani, bwswk bosor wngkha na, koi bosor, koi mas wngkha na? Bwswk rok ba balok kha? Situ balokjak. Balokjak. 7 mas rok kakhwna. 7 mas rok kakha. Tei kwlai khwna ta. Khe norok je saimano kisa kisa wngkha je saimano de ba sai de man norok bo borok bai thangkha na hinwi. Kebo amtwi sondeho saimano bwkhao kisa uansukma tore tong. Je omo hai borok bai thangkha na rok hinwi. Bo borok wngna abo sabo wngna. Somosto master. Bo somosto master. Hwnkhe abo prothom, mane wansa da na chini borok? Wansa. Bini nok rok borok wngkha? Bini Rani Bazar. Khe tani mano kha ta? Khe ta nokni mano mandani muchung taisa? Kini ma song? kok samarok bo bai khe salai? Kuno sai de man? Sabai. Je somosto master bai? Ang jera jera khe sao. Mane kok bujiya ta? Bini masa kok sai tongma nwng thampura kok thajak bujiya diba? Tamhin kok salai. Chwng bini gana rogo achugwi tongo hwnkhe ha ha hinwi wngwi tongo. Mane wansa kok bai sai tong ta? Bapha kok sai, bong kok sai khwnai tongo ta? Mane aphuru rogo wngkha wansa kok sama khna na khe Kokborok no sama khna ba? Wansa kok sama khna o. Emne sara din da bo wansa kok sai tong? Daily da kok sa na? Koi din? Daily kok sao. Babu nogo tong phuru simi saya. Babu dukan rogo thang phuru khe sai tong ta. Khe no kok kotor o jaga rogo thang hwnkhe? Hwnkhe nini mung khe? Ismita Debbarma. Nini mwnai mung khe? Isha Debbarma. Nwng bo class o pori? Class 7. Nini mwnai khe? Class 6. Nini nana sono tabuk nini babu no sai tongo je borok norok mungsa hinya wani bahai khe nokni ongkhor thangmaya rok hwnna. Hwnkhe norok nini ma bai nini babu no nok rogo paimani kok banglaimani nudi nok? Nukya. Ta nini nana sono nini babu no hai kok sijai tongo hwnkhe? Borok just walaiya. Walailai na? Nini ma bai nini baba walaiya? Walaiya. Walai phano chengta khe walai do. Haino. Paithago bwrwini bumani kok sichamung nok nukhungo walaimung kwrwi hinkhe hai khe bwsajwk thangwi maya hwnwi agi rogo hai wngwi tongkhe tamo wngwi bumano sahorya hwnwi Sagorika kwmamano twi Bisramganj thanao bo mamla khlaijak yagulo bwsajwkni patimungno twi buma bo haino hai kokthumnairokno sakha. Gothona hwnkha khe 23 tarik, aikheno 24 tarik. O horni 3ta o ani chamri rok ano sahoka, bwsajwk nogo kwrwi kha, nongkhorwi thangkha hinwi. Hwnkhe nongkhorwi thangkha khe ang borokno sahaka, nongkhorwi se thangkha khe no walai kaija rok da wng, ba kunu mungsa rok da wng. O jodi no walai kaija wngwi tongmani tongkha saito paito da huijagwi tong, obono naitugwi naikra di hinwi ang borokno sahaka. Borokno sahakai ang 24 tarikni phungai khaino ang kunu thana bo janokya, kunu bo janokya, ang direct bong oro phai paikha. Borok phaikha hwnkhe bong no kwrwi thana thangjak hinwi salaio bong oroni bororok. Hwnkhe ang jolima kiting kiting ma hwnkha, walaima kwrwi suklaima kwrwi le nokni bo nongkhorwi thang manya. Haino kaham kwrwng hinwi ang samani, obo bini kaki chikon, boni bumung maya ang butua butua hinwi nungo, butuani bihik ani gana achugwi kok saka, bo chwla bai kharwi thangkha. Bini bandabi rokno swngwi naimani bo chwla bai daily o kok sao, o chwla nuya khe bo tong maya pho, o chwla bai kharwi thangkha hinwi sao. O chwla sabo wngkha na? O chwla sabo wngkha ang bo sai maya. O chwlano ang bo sibo siniya, nubo nukya, o chwlano saibo maya. Hwnkha khe ang to phan hwnkha, jodi no nokni chwla bai thango hinwi sondeho tongkha khe, obo di Hindi nwng bai ang bai thangwi rutuk lainai, khobor na lainai. Chwng kunu thana thuno ang khe kunu muitu se kwrwi aphuru. Mane janoknani ta. Hwnkha khe borok hwno, "Nwsa mari phaiga to, nwsa mari phaiga to." Hwnkhe ani chamiri no buphuru phaino, ang buphuru thangno. Ang jotokhon a jaga achugwi tongo, ani bwkha taisa khamnai. Ani to bwsa kwmajak, bwsa kwmajak mani dukho. Ang kok hamya phano sajagwi mano. Ba jesa phano sajagwi mano, hwnkhe jotono thaisa thuju tata titi bong yang bororok salaio, bo chwla bai thangkha, chwng nukjak ahai irai. Norok judi no o chwla bai no thangjak, tongjak, chajak hinwi nok judi no permission makha hwnkhe, ang guardian tongkho bwle buma, ano tangwi norok kok thaisa phano janokya wng. Ang buma tongo, ang thaisa phano bono bujugwi nai mankha bwle. He? Hwnkhe norok ano bujuyaui, sayaui, khwnariyaui, tabuk omo hai gothona ani angsajwk nokni nongkhorwi thangwi se norok ano khobor rwo, sao hwnkhe ang tam khai mannai. He? Hwnkhe obo ani chamiri rok, chwng aroni nongkhorwi thangkha hwnkhe ani chamiri rok thana thangjak, bo phone khlaikha. Phone khlaikha, iko Ram bo tongo, phone khlaikha, phone khlaiwi obo o chwlani phone number rohorkha, hwnkhe photo rwi rohorkha, hwnkhe borok sargo adino o chwla bai thangjak. Ba ko sure. Chwla bai no thangjak, jodi no sure norok jodi no sai mankha hwnkhe, chwla bai phan thangto, jesa jaga phan thangto, ani bwsa to kwmajak, ani bwsano se tabuk ang mana nangnai. Ha? Hwnkhe se, o chwla bai thangyaui, o chwlano manwi, ani bwsano jodi kari maya khe borok ano kari ma risinai ta. Hwnkhe tabuk nini uansukma khe mane borok no nukhung walai de thangkha na? Walai. Bongni nukhungo walaimani kok khe ang hai ani bwsano walaiya suklaiya le ani bwsa nokni nongkhorwi thangya. Borok je nongkhorwi thango hinwi sao hwnkhe walaiya suklaiya bwsai bihik kunu kok thaisa salaiya le ani bwsa nokni nongkhorwi maya. Ang o kokno sakha, sapaikha adino. Hwnkhe ang chaya da saka ba, hwnkhe oboni pore chwla bai kharwi thango hinwi jokhon borok sakaino ang obo bo hwnkha, obo chwla bai judi no kharwi thango hwnkha hindi nwng bai ang bai no rutuk lainai. Mana to nangnai belai bwsano. Ha? Ang tobo hwnkha, ani chamaijwkno bo, ani bwsa wngyawi tini nini bwsa hwnkhe nwng bwkha buktwi ma tongkhamu. Ha? Hwnkhe ang o jaga tei kok haimya da sajakha, ang bo aswk bo kwrwi kha bongni to borok to ano tabuk phaikhe no, nono romri rohornai, ahai rohornai jotono, no bo khwnabai khena, borok ano je samani kok. Hwnkha khe miya uko ang Jirania thana bo janokha, Mandai thana janokha, a jaga thangmani ano sao Bisramganj thana o thandi. Bisramganj thana yasak, nono case yasagwi maya. Case ni ya, ang kai case ni bagwi ya do. Ang obo ani bwsa tini kwmajak hwnkha ba, bono thana o to permission rwna nanga mle, rwui nai. Bo bai ang bai khe phano rutugwi kari de mano. Obono uansugwi ang miya o Bisramganj thana o phaikha. Hwnkhe thana ni borok rok bo tam hinwi sa, obo nini nwsajwk sinal chwla bai se kharwi thango. O ko 23 tarikh o horni 12ta porjonto o chwla bai net thwngwi tongo. Obo nini nwsajwk sinal wngwi je jaga phan thangwi thwikha, hwnkhe chini tam daitto wngnai thanani OC sai rohor miya. Bo thanani OC sabo kha? Bisramganj thanani OC. Hwnkhe borok Mung tamo OC ni mung? O OC ni mung ang saimaya. Hwnkhe o swngjak langliya. O OC ang chini to borok rwna buini. Halam da hwn tam po chini kok maya. Hwnkha khe ang tobo sai kwlangkha. 2 din ni ba 3 din ni pore ani bwsano judi kari maya hwnkhe tam khainai nong oro do phai, o case rwphai unai na ang oino jaga thangnai hinwi swngkha. Hwnkhe aphuru chwng yachaknai judi no mansokliya, o hwnkha khe chini oro phaidi chwng eko yachaknai hinwi sai rohoro borok miya no. Hwnkhe oboni pore ang eko tini tei kaisa Babulungno phungo ang phainani hinwi call khlaikha. Hwnkhe ani bwsa to kwmajak, ani to bwkha khamani hamya. He, Babulung ang phai tongo media tubui hinwi ang Babulungno saharo. Hwnkhe saharmani borok saka je, obo mane tabo manjak phano kainani bonani oborok, obo ta sakur gwra di hinwi hino. Kainani bonani pore kok se, ani bwsano ang ta mana se nango. Bo bai da thangkha, bui bai da thangkha, bo jaga kwmai thangkha ani bwsa. Obo to ang saimaya bwle. O wansa bai kainani, bonani, obo ani thini kwrwi. Ani wansukmung se phaiya ko, ani bwsano se mana nangnai tabuk. Hwnkhe obono tei kaisa kok borokni o kokno ang hwnkha, kainani bonani to ani tai kunu kok kwrwi kho bwle tabuk. Ang to ani bwsano mana nangnai, ani bwskango kaham wngwi bo, hamya wngwi bo, buini hamya pha wngthu, ani to bwsa wngna bwle, ang o bwsano manani nangnai, obo se ani kok. Hwnkhe tabuk 2 din ni pore tini sonibar bwle, roibar, sombaro, judi na ani bwsano kuno rokomoi tikhlai maliya, hwnkhe o chwlano romwi ma nahanai, o chwlani logi judi na ani bwsa kwrwi, norok kuno darabasi ani bwsano kari maliya hwnkhe, ani bwsani, bwsaini bagwi phano ang case ma khlaisinai. Ahai asak ani kuno upai kwrwi kha. Ani bwsano bo ang kobogo, judi no kwthang tongkha hwnkhe bo jeswk hakchalo phan tongthu, je jaga kuna besero phan kwlai tongthu, bumani tongmungno bo sai mano, ani eko bwsa, bo ang bai kok thaisa phan sahanani wngthu, ang bai jogajog nanani wngthu, bo judi no kwthang tongkha hwnkhe thwi thangkhai to maliya. Ang bo tabuk sure kuno guarantee rwi kuno phano sai maya ko bo kwthang da tongkho, thwi da thangkha, ba bini bo jaga bipodo kwlai tongkha, ang to sai maya, ang chwrai phangsini khasiya, bono 14-15 bosor ang kai rohormani. Ang borokno, bono buma, bono bupha, bono bwsai hinwi ang borokno mang asa khai tongo. Ang bini hamya hinwi khna bo. Kaijakma koi bosor wngkha bwsa? Kaijakmani 2006 February ni 22 tarik borok kaijago. Hwnkhe o oko 21 ni February ni 22 tarik khe borok 15 bosor kanai. Hamjaknai kaijago na kok swnglaiya? Hamjagwi kaijago, ang quarter o tongphuru bini piyani aro thanglai tini nuklai hamjaklai kaijago. Chwrai rok khe khorok bwswk? Chwrai rok khoroknwi bwrwi mang. Okra class 8 o pori tongo, kusu 7 o pori tongo. Hwnkhe usgang ang phaiphuru ang obo bo hwnkha kusuno tunang twi nwng ang bai himdi. Muktwi bai kungtwi bai hwnkha ba ang bai himdi ang teisa phai tunwi rwphai hinwi mane borok nok bisingo dai twlang thangkha ani busuk song. Adino bo kok ma salangya iko tini bo ma saya ko ang khub gana phaidi hinwi nungwi naikha tini bo ani busuk song ani gana phaiya kok sa phaiya. Social media rogo nugo Tiprajwk bwrwi rokno samani nugo Tiprasa chwla rok hikno aji chari manani chukya wngwi buini dophani borok bai thango hwnwi. Tabuk Shankar Debbarma bo khoroksa khorok 13 ra 23 rwngphunwi tongmani phiya tabuk bwsaino aji chari manani chukjaya wngwi de wanjwi dophani borok bai thangkhana.